Dünyadaki her varlığın bir ruhu vardır. Bu ruhlar hakikatte birdir çünkü her ruh ilahi olanın kadim bir parçasıdır. Parçalara ayrılan ruhlar ait oldukları bütüne ulaşana kadar gerçek bir huzura kavuşamazlar. Ebedi olanla bir olmanın yolu ise tekrar eden dünyevi varoluşlardan özgürleşmektir. Ruhu özgürleştirmenin yolu ise gerçeğin peşine düşmek, erdemli ve özverili yaşamaktır. Peki reenkarnasyon nedir? Gelin bu kavrama daha yakından bakalım. Ruh göçü yani reenkarnasyon, ruhun yeni hayatlara yeniden doğmasıdır. Bhagavad Gita'ya göre tüm ruhlar ilahi ruhun birer parçasıdır. Ateşin kıvılcımlarının ateşten ayrı düştüğünde sönmesi gibi, ruhlar da ilahi olandan ayrıldıklarında gerçek manevi varlıklarını unuturlar. Bu unutuş sonrasında her bir ruh samsara adı verilen bir döngünün içine sıkışıp kalır, yani ruh bedenden bedene, türden türe geçerek manevi arayışını sürdürecek ömürler yaşamaya devam eder. Eğer ruh bağlı olduğu ilahi ruhun varlığını idrak ederse, reenkarnasyon döngüsü sona erer ve ruhsal özgürleşmeye ulaşır. Ruh bu döngüye ulaşana kadar yeniden ve yeniden doğmaya devam eder. Ruhun gelişimini kolaylaştıran yaratılış mekanizmalarından biri de karmadır. Her düşünce ve eylemin sonucunda alemde bir tepki, yani karma oluşur. Karma, ruhu şimdiki ya da gelecekteki hayatlarında mutlaka etkiler. Ancak karma bir ceza ya da lütuf değil, ruhun ilahi doğasının keşfi ve tekamülü için bir öğretidir. Dolayısıyla karma, kavram olarak sonuç doğuran eylemler üzerine temelleniyor. Elbette söz konusu eylemler, sadece fiziksel olarak gerçekleştirilen hareketlerle kısıtlı değil. Karma felsefesine göre, bireyin zihinsel ve duygusal faaliyetleri de eylem tanımına dahil ediliyor. Tam da bu yüzden karma, ne ekersen onu biçersin yaklaşımından uzaklaşıyor, sebep-sonuç ilişkisini barındıran bu kompleks kavram, Sadhguru tarafından şöyle özetleniyor. Karma, kaderiniz tarafından yönlendirilmeden, onu değiştirebileceğiniz anlamına geliyor. Sadhguru'ya göre, karma ile ilgili en büyük yanılsama, iyiliklerin ve kötülüklerin bir kaydının tutulduğu algısından kaynaklanıyor. Zira bu algı, eylemlerin karşılığını almaktan kaçışın olmaması şeklinde yorumlanıyor. Bu felsefe, bize dışarıdan dikte edilen suç ve ceza sistemi yerine, sadece bireyin kendisi tarafından oluşturulan bir döngüden bahsediyor. Yani karma, bireyin eylemlerindeki niyeti ve yaşananlara yanıt verme şeklinin bütününden oluşuyor. Karma inancına göre, her eylemin tahmin edilemez bile olsa mutlaka bir sonucu bulunuyor, rastgele iyi ya da kötü olmayan bu sonuçlar, tamamen dengeyi koruyacak bir biçimde kozmik şekilde oluşuyor. Üstelik bu sonuçlar, bireyin evrimsel olarak gelişmesini ve ilerlemesini sağlıyor. Karmanın bilinçli eylemlerden ziyade tepkilerden oluştuğunu fark etmek, iyi ve kötü karma, karmaşasını da ortadan kaldırıyor, karmanın işleyişine göre içinde bulunulan durum, iki sonuç doğuruyor. Ya ilerleme kaydediliyor, ya ilerlemek için gereken ders öğreniliyor, dolayısıyla karma, kişinin farkındalıkla kendisine bakmasına olanak tanıyarak, ilerlemek için ne yapması gerektiğini keşfetmesini sağlıyor. Öldükten sonra tekrar dünyaya gelmek, yani reenkarnasyon düşüncesi Hinduizm, Budizm, Siizm, Jainizm gibi Doğu dinlerinde önemli bir yer tutuyor. Bunların yanı sıra Antik Yunan felsefesinde de bu izleri bulmak mümkün. Siizmin enkarne olmaya güçlü bir şekilde inanıyor, onlara göre ilahi ruhla birliğe ulaşmanın son aşaması bir insan yaşamıdır. Bunu başarmak içinse bireyin ben merkezciliği bırakması, erdemli bir hayat yaşaması gerekiyor. Bütün bunları başaran insan, Sih felsefesine göre reenkarnasyon döngüsünden kurtularak Tanrı'yı kucaklayabilir. Jainizm ise, hiçbir canlıya zarar vermeyerek ve dünyevi zevklerden feragat ederek, ruhunu engelleyen karmalardan kurtulabilir ve nirvanaya ulaşabilir. Eğer kişi ölümünden sonra nirvanaya ulaşamazsa, öldükten sonra başka bedende dirilme gerçekleşir ya da eylemlerinden ötürü cehennemde cezalandırılır. Ancak Hinduizm ise, reenkarnasyonla birbirine bağlanan bir doğum ve ölüm zinciri olan samsarayı kabul eder, samsarayı kontrol etmek bir karma yasası,
Hinduizmin 4 nihai gayesi bulunur. Bunlar dharma, artha, kama ve moksha'dır. Bu hedeflerin sonuncusu olan moksha, dünyevi hedefler olan diğer 3 hedeften farklı olarak, kişinin doğum-ölüm döngüsünden kurtularak sonsuz mutluluğa ve özgürlüğe kavuşmasını ifade eder. 3 hedefin doğru bir şekilde yerine getirilmesi, moksha'nın elde edilmesini kolaylaştırıyor, reenkarnasyon döngüsünün sona ermesi için kişinin tüm arzu ya da arayışlarından vazgeçmesi gerekiyor. Bireysel ruhun evrensel ruh ya da Tanrı olarak Brahman ile bir olduğunu içselleştirmelidir. Bu kabulden sonra ruh, sayısız kez gerçekleşen dünyevi varoluştan kurtulabilir. Budistler de Hindular gibi karma ve samsaraya inanırlar. Budist felsefesine göre, Buda Gautama'nın öğretisi olan 8 katlı yolu yürümek, reenkarnasyonu sonlandırabilir ve ruhu nirvanaya taşıyabilir. 8 katlı yol, doğru görüş, doğru niyet, doğru konuşma, doğru eylem, doğru geçim, doğru çaba, doğru dikkat ve doğru konsantrasyonu öğütler, eski Batı dünyasında da reenkarnasyon düşüncesi kabul görmüştü. Milattan önce 6. veya 7. yüzyılda başlayan popüler bir gizem dini, Orpisme göre ruh bedene hapsolmuş ilahi bir varlıktı, bir ruh ancak 3 iyi orfik yaşamdan geçtiği takdirde, reenkarnasyon döngüsünü sonlandırabilirdi. Matematik çalışmalarıyla ünlenen Pisagor ve Pisagor kardeşliği üyeleri de reenkarnasyona inanıyorlardı, ruhların hayvan bedeninde de dünyaya gelebileceğini düşündükleri için vejetaryen besleniyorlardı. Ünlü düşünür Platon da ruhun defalarca reenkarne olduğu görüşündeydi, ona göre 7 gezegensel küre ve sabit yıldızlardan oluşan 8. bir küre dünyayı çevreliyordu. İlahi olan 8. kürenin ötesindeydi. Ruhlar gezegenlerden gelerek yeryüzüne inmiş ve bedenlere bürünmüşlerdi. Ancak kendisini özgürleştirebilenler tekrar yıldızlara yükselebilirlerdi. Reenkarnasyon kavramı, geleceğe yönelik bir düşünce gibi görünse de, aslında bireyin şimdiki hayatının önemi üzerinde durur, reenkarnasyon fikrine göre gelecekte bu döngüyü kırmak, ilahi olanla bir bütün haline gelmek, yalnızca şimdiki hayatı en iyi şekliyle yaşamakla mümkün. Yani birey, yaşadığı her anın öneminin farkında olarak kendi potansiyelini keşfetme ve geliştirme yolunu seçerse, ruhunun tekamülüne katkıda bulunabilir. Bu sayede ebedi özgürlüğüne kavuşabilir. Ayrıca reenkarnasyona göre canlı ya da cansız, her varlığın ilahi ruha bağlı birer ruhu vardır. Bunun bilincinde olan insan, tüm varlıklara saygı gösterir ve erdemli davranışlar sergileyebilir. İlahi ruhun hürmetine, canlı ya da cansız her varlığa gereken değeri ve özeni gösterebilir, reenkarnasyon inanışında büyük bir yer tutan karma düşüncesi, yapılan her iyiliğin ve kötülüğün muhakkak insanın kendisine döneceğini söyler. Karma inancı kişinin yaşantısında adil, şefkatli ve anlayışlı bir tutum geliştirmesi için ışık olabilir. Çünkü iyi karmalar kişinin ruhunu daha üst varoluşlara taşır. Ayrıca, ölüm kavramını toprak olmak ya da her şeyin sonu gibi görmek yerine, yeni bir başlangıç, ölümden sonra yaşam olarak görmemize yardımcı olabilir. Yani, reenkarnasyona göre ölüm, bir sondan ziyade, değişim ve dönüşümün tetikleyicisidir. Böylelikle, bedenler ölse de, ruhlar ebedidir.